sana mama Ife watu ni kuonera Pirana kubahaya mbakundula mama Indijo ni muyaluke Kirala chuma muka tula na bale Ife siti kulelezani Tupatseni moni muli banji kwina kulikonse komwe muli kwananso nthawi ija timakupatsirani katsukuluza pano pakanema wa Rainbow. Lero ndi lachitatu pa 29 Yeah, 29. Yes, 29th of June 2022. Yes. Ndiye kuti tikamafika mawa likhaoti June kuthana naye. Ujula matapa pa 30. Pa 30. Okay. Koma watuonesa zisuzo tu. Amwe taona mabulandi ntawoni. Mwero ichichi mova enjoy do ntchito. Chitine. Kumbazi ona anthu abona zo ntchito. Ndizimene kuti chiti chimenecho. Chirilemba. China timachula chijasi osati chikingsley jasi ya Koma ankakunda uchivala manager wa Arsenal kalero Arsene Wenger. Mimi dresi chani. June. June. Zizira. No, u survive. Dzina langa ndi Obre kusakala ndili ndi mzanga wa masiku onse uyo. Ine ndi Jona Pankuku. Abankuku muli banji lero. Tiri bwino kai nunda una message akunena kuti mwachedo mamwera nsuzi. Whatever that means mamwera nsuzi. Actually yesterday I was saying kuda ni mapanga ma trials. Kapena kuti experiment ya mwambi wa nsuziwo. Ni madzaitsa pandekha kuti kuumwera ndisana sambe manja. Komanso kuumwera nditasamba manja kuti what's the difference. Mwambi zonsezo zimatheka. Zimatheka. Kungoti no ukakhala pa gulu uno tsopano nde kuti sukuyenera kusamba kai manjadi. Pamene ukakhala wekha zodani. Umathaupanga. Zotheka. So there is a serious meaning. Zegulu nzovuta. There is a huge and serious meaning in that. Umwera bwa Jesus. Maona? So tikulandireni kuli konseko amene muli ku South Africa ena dandalo mukangoti John ndeni ndi Johannesburg itu nanga ifeyo aku Cape Town, Durban, Pretoria, St John, Midrand mukutiganizira bwanji kuti yayi pepani kwambiri. Tukamba konsa amene akutisamalira alamaphosa nonse kumene kujako. Pamalawi pano ndeti sanene oyikonda Rainbow, oyionera Rainbow, oyikonda katsukuluza, osayikonda aso katsukuluza. Amaonera. Komati kuthokozeni kwambiri kusayikonda kwanu. Maonerabe. Makhalabe pompo kumaonera. Kumapereka maripoti ofunikira kuti amati wose apa. It's important. If you don't watch, you miss out. Kusintha kwa nthawi ya lero kuti sidakwanitse kuyamba pa 9 koloko ndikubera cha makota past umu ndifukwa cha zifukwa zikulu kwambiri zomwe mukuyenera kudzimvetsetsa ifenso tazimvetsaso zifukwa. Ndifake sina press program ndine tingoisuntha tibwerabe. Chabwino. Jona? Tili ndi nkhani zingapo zoti tikambe apa. Yes. Koma nkhani yoyambirira kwambiri yoti tikudziwitseni kuti tikhale tikuyikambirana kwa ola la thunthu tsiku lina. Ndi nkhani yomwe alankhula a president achakwera. Kuti akwaniritsa kuti zija zamu super high five. Mu super high five akuti akwaniritsa zonse bwinobwino in 2 years. Alongedza bwinobwino apanga package bwinobwino and he believes kuti apanga deliver. Menemu mu super high five tukumbutseni kuti muli zija za servant leadership. Utsogoleri otumikira wanthu okumva za wanthu odzichepetsa. Yes. Anapanga promise pamenepa to restructure the presidency and civil service both practically and constitutionally. Yes, to be defined by quality service and results, not power and privilege. Tibwera tisanthula bwinobwino kuti pamenepa nzoona kapenayi zimene akunenazo ndi zimene zili kuno pa ground nzolondola osati zimene akuauza ma advisor awo koma zimene amalawi akuonera kunja kuno. Uniting Malawi. Number 2, a promise to unify Malawians by meeting the opposition quarterly, facilitating
the celebration of all tribes, and depoliticizing traditional chieftaincies. Nkofungaso tidzapaunike. Imene iso tiunika bwinobwino iwo wankuona kwawo kumene aliko kuntundako imene ayithaso kobasi kota ale pachandi kangati kuti apatamizi ngati itatu iliyonse ndio radzi kumana ndi opposition. I think that time akamba za leader of opposition tizasanthula bwinobwino. Prospering together, a promise to build infrastructure. chichewa chake nchonyani ngatukutukuka tonse kutukukira limodzi kuchita bwino tonse tukuchita sharing the cake equally kufanana au chabwino nde akuti to build infrastructure in all regions of Malawi, to create 1 million jobs for youth within a year, chabwino to increase the minimum wage, waive income tax for everyone earning less than 100,000, chabwino provide capital to 1 million women to start their own businesses, reduce the cost of fertilizer to 4,495 kwacha, and to increase food production. yeso yukufunika kuisatula bwino tiunikaso bwino kwambiri. Increasing of minimum wage, at the current time we have seen kuti minimum wage here iba 50 koma there is devaluation already. Yes. Ya 25%. So ndizi ndizofa kuzunika bwino tikhale pano kuzunika bwino 1 hour ya thunthu osatilero tungu wauza unena kuti zimene zanenedwa kuchokera kumpanda ndizi zimenezi. So podzabwera tsiku lomsadzadabwe tikuyerengeratu zitizo in advance. chabwino Ending corruption. Number 4. Iso akwanilitsa mu high five A promise to create special courts to deal with corruption, establish an anti-corruption office in each government department, toughen anti-corruption laws, and empower the anti-corruption bureau with resources. Imene iso idzakhana ichidi kwambiri imene ya ending corruption ine ndikuona mu high five sizimezisi ine ndikuona kukhala ndi chidwi pa iliyonse apapa chili chonse kuti mama kaso pa prospering together. Yes. kuti tachita bwino munthu yezi imene tonse mmodzi akamamenya free kick kukamaka akamenya penalty goalkeeper amadzikulitsa kuti golo lije lichepeko pang'ono akakamenya kona set piece iliyonse kukamaka china chili chonsecho. So iliyonse tidzamaka pano bwino apa. And the last one is to do with the rule of law. A promise to report to Parliament for questioning as required by law. A promise to resource law enforcement agencies to enforce the law. And a promise to respect the judgments of the courts. Zonsezi tikupatseni tsiku lake bwino bwino. Muona posta ikubwera. Specifically ku nafeso kuyang'ana the super high five kuti mene aonera president kuti akuti akwanitsa almost chili chonse. Yes. kuno kuona banji outside kumpanda kapena pa ground pakuoneka banji. That's the reality check on the ground. Chifanta izambiri timakamba tiona kunena kuti atsogoleri athu amatha nthawi zambiri kumapatsidwa wrong information. So ngati amafuna kumva zenizeni za chilungamo mene zinthu zilili pa ground programu yake and tidzafunsana pa tsiku ili kuti why ndi chifukwa chani mwina achakwera thoma ganiza kuti mwina akwanilitsa pamene mwina sitoncho koma tingapangitse kunena kuti ndakwanitsa zonsezi in 2 years. That's huge confidence. I mean, and these are very strong bullets. Yes. Servant leadership, uniting Malawi, prospering together, ending corruption, and rule of law. These are very huge bullets. And kufika munthu wamkulu kumanena kuti no pa 2 years and I think ndakwanilitsa izi. Samala moyo John. Chabwino unandifunsa kuti kodi muli bwanji ndiye ndinakuyankhani kuti sindili bwino and you didn't answer or you didn't answer me back, ask me back kuti chifukwa chani sindili bwino chifukwa choti zinthu pa ground sizili bwino. Tikukamba pano lero for 29 June pamene pangotha mwina mwezi kwa amene analawirira kukolola ndiyo kuti miyezi iwiri chikololereni chimanga
nkumachipeza pa 15,000 kapena 18,000 kwacha thumba la 50 pa thumba limodzi la 50 kg. This is bad. This is bad. Chifukwa iyi ndi staple food. And pali zinthu zomwe tasokoneza kwambiri ngati dziko zomwe zapangitsa kuti mtengo wachimanga ufike pamenepo apa Jona mpoipa apa pachimanga apa kuti mwezi uno tizikamba za bag ya 50 kg 15 to 18,000 anthu atangokolola kumene Jona tidzakololanso chaka chamawa miyezi ngati imene ya mu April March. ndifuna tibwerezenso tidzakololanso liti chaka chamawa. So mudziko lokuti mafuta agalimoto akwera zedi matransport akwera zedi ophikira ndimaona mtengo ena amati ayi muzikangogula achimalawi osagula akunja koma ndi mafuta oti amalawi ena akhala kugwiritsa ntchito. Ndimaona mtengo wa 5 liters ya sunfoil 29,000 which is close to 30,000 kwacha. Yeah, 5 liters each. Yeah, sure. Sure. No, that's true. 29,000 which is close to 30,000 kwacha, 5 liters each. Okay? Panthawi yomwe tikufinyika chonchi ndikanakonda kwambiri ndipo ndipembedzero langa kuti chimanga chisafike dere chifukwa choti ichi nchopsa. Tikamafika November, December, January next year, how many Malawians are going to survive? And panali report I think kumanifotokozera ndini kunena kuti anthu ilimo mutu more people to be food insecure in 2023. Report imene atulutsa ndi World Food Program WFP and mamiliyoni amene akutchulidwa mwa anthu amene adakhale food insecure ndochuluka zedi. And if we are talking of thumba la chimanga kukhala pa 15,000 in June. Now, mwayamba pabwino tipemphere kuti ngamatha program we still have the energy chifukwa chimene ndikuyambira nchonena kuti ena chinake ndinkanena kuti mitengo iyi amayiona newspaper lekalemba chonchi mundimvetsetse Exactly. amangomva kuti thumba la 15,000 okay You 15,000 sindalama kwa hiyo. kodi tiuja bwanji life goes on like that. Ndifuna hot chocolate kumeneko. Everything amapatsidwa ndikati everything mupanga underline everything amakhala kuti amapatsidwa taxpayers money. Now tukamba Malawi amene tikunena kuti panopa ngati anthu amadya indi manena kuti tipange diversify titha kumadya zakudya zina tije mbatata chinangwa. As we speak chimanga ichi remains it's our staple food. Exactly. And we can't run away from it. Now maganizo anga ano tsapano analonena kuti mafuna dzipanga lifa kuchako kuti fereza afika pa 4,495. Yes. Ngati ukumbukira bwino I hope sumaiwa sanga obre last year tinkanena kuti tinkafotokoza za AIP ndiye tinkanena kuti pajamba tichula kuti ife pakatsukuluza parenbo pano we are prophets of doom but call us mene mungatichuliremo koma we see chaka chamawa kuti ntchito. In fact, the statement we made here, Jonah, if you remember, yes, tinanena kuti failing to prepare is preparing to fail. Ichi tidachikamba motsindika. Yes. Kunena kuti komatu zomwe zikuchitikazi kuti anthu kumakagona malo okagula fertilizer 3-4 days lupeza tamukanikanso kumugula fertilizer ucha ndikumbapezekazo kuti ino kuboma kutuluka statement yonena kuti uyo obereketsa tilibe nde mungotenga awiri auyo okulitsa chichitabe bwino zichatinkanena kuti kulankhula kupanda nzeru tinkatero tidakamba ndipo motsindika kulankhula kwa madzera mphuno yes zosagwirika
bola kuti kwatuka chinthu chofanafana ndi mawu tinkanena choncho kunena kuti zosamveka umafuna kuti uthire okulitsa kena kuti obereketsa ndazinena kuti tenga matomba awiri okulitsa abereketsa undilole ndichinge liwu lomwe ndimafuna kuti nditulutse koma sindikuyenera kutulutsa pano mpaka nema ndisatulutse tikachoka pano tingwaonetsa kaye uthenga umodzi malonda amodzi kuti mawu amene ndikuwuzireni kumbali tipatseni uthenga kumeneko anzathu wa final control center. We'll be back shortly. Nambalala atengesa mama Ife watu ni kuonera Rapirana kubahaya mbakundula mama Nkhani muyaluke Kilala chuma mukatula na bale Ife sitikuleleza ni nyengo yozizira yafika akatswiri za nyengo afotokoza kuti chaka chino kuzizira kwambiri kuposa zaka za mbuyomu kutanthauza kuti matenda amene amadza ndi nyengo imeneyi atha kukhala ochuluka kupewa kuposa kuchiza. musalole kuti mavuto ngati chibayo, mphumo, kubanika, zimfine zokakamira ndi ena otere akusowetseni mtendere pa nyengo imeneyi. Chulukitsani chitetezo cha mthupi mwanu ndi ma herbal supplement a Maranatha kuti mupewe mavuto odza ndi matenda amenewa. Ma herbal supplement a Maranatha amathandiza kuchulukitsa chitetezo cha mthupi zomwe zimapangitsa thupi kukhala ndi kuthekera kumenyana ndi matenda monga chibayo, mphumo, kubanika, zimfine zokakamira, BP, shuga, matenda a mtima, chiwindi ndi mapapo, kuotcha kwa miyendo komanso mapazi, ululu pokodza, likango komanso mitundu yambiri ya kansa. Musapsinjike chifukwa cha nyengo yozizira. Imbani foni lero pa 0888381131 kapena 0996867190. Maranatha Natural Healing Ministries, dziko la Tanzi, mabanja a Tanzi. wakusina kutu ndi nasi. Nambalala atengesa mama Ife watu ni kuonera Rapirana kubahaya mbakundula mama Nkhani muyaluke Kilala chuma mukatula na bale Ife sitikuleleza ni Welcome back. Ena kuti lero tadekha kwambiri ari mumvetsa chisoni kutereko nkhongono zathu zazizira, magazi athu akuyenda mochepa kwambiri lero, mphamvu zachepa chifukwa ichi nchipsinjo zangovuta kuti sitikadavala amene ena adavala akadavala zaziguduli akupoto kuti nsewu wakuti anapanga mademu aziguduli. yes anapita parliament ndeti ngafusa kuti ziguduli zibwanji akati nkulira kubangula kulira mayi wawayi mwina sili nafika poti mpaka tivale zimenezo nkubwera pa TV but mantha athu chisoni chathu chili pa Malawi osaukitsitsa chifukwa alipo ambiri mdziko muno. Jonah, was it last week mafuta atangokera kumene kungochola nkhani ya mafuta yokhayo kungoti maine mulungu wanga mafuta akwera, you already have someone akubwera kunena zoti sanakwere kuno kokha akwera kulikonse. In fact there was a whole press conference ya nduna ziwiri kumanena kuti kunali nduna ziwiri kumanena kuti in fact sanakwere kwambiri chifukwa chonena kuti boma likuyesetsa kuchepetsa ululu so sanakwere kwambiri. Muimva nkhaniyo? Look here, ndibwerezaso my economies ndosiyana zedi kwambiri kuno 100,000 yathu imene ndingalandire pa mwezi. Okay, mwaona mtengo wa chimangawe ndekuti kagulirepo chimanga
ngati kwathu tiliko 4 or 5 matumba angapo already you find kuti kasosoka kandalama kacha ndikangoganiza za mafuta ophikira kasosoka kamene kacha ngakhale ndilibe galimoto koma ndikangoganiza zokuti minibus akuluakulu yakwera kapena njinga ya moto mitengo yake yapita. Let's not even talk about ndiwo. Okay, kumene koko sunayambe jona kuganiza za magetsi amene akwezedwa marento sunayambe kuganiza za sifantauni munoto sungamwe madzi apachitsime sizingateke. Okay, mabills kumeneko ndiye kuli marent ndiye kuli school fees. Honestly ma standards a sukulu za boma ku primary makamaka analowera pansi uyesetsako kuti apite mwina kwa private jona mwana wa standard 4 or 5 kumuuza kuti talemba mavuto you feel sorry kuti kumano ku sukulu ko chikuchitika njani. Why zinthu zathu zambiri zinalowa pansi zimene timayenera kuonetsetsa kuti mene amabwera a Tonse Alliance akonze and fixing the rubble jona wedi imene ndiye mphamvu kwambiri, but the implementation of the same has been very difficult. Ndakandi kumabwereza atu kuti chifukwa pa clearing the rubble ikubwera under ending corruption komanso ikubwera under servant leadership kunena tikufuna kupanga kukonza civil service. Okay, it's under those two. Yes. Mu super high five in fact even under Uniting Malawi. Yes, for kunali ma issues okhudzana ndi nepotism. Yes, so titunika izi for 1 hour ndi manena kuti ukayang'anira zimene zizi clearing the rubble in 2 years ndi kumazaona kuti nyasi zi tachotsa kapena tatutazira zoti zinaluko ndi tuziswanitsazo. Let's go back to the main issue. Tukamba za kukwera kwa mitengo ya chimanga step food. Yes. Izizi zikubwera jona pa nthawi imene kunali malonjezo ananu malonjezo amene ndikukhulupirira alimi ambiri adakayivotera Tonse Alliance based on that. Yes. Kunali malonjezo okhudza fertilizer. Okay, kuti fertilizer tionetsetsa asapitirire 5,000 kwacha. In fact akanena kuti 20,000 mudzagula matumba anayi. Chaka choyambirira chenicheni anthu anagula motero koma there were a lot of problems on the ground. Yes. If you remember kuti ena sanakwanitse kutani kugula. Number 2 kunali issue yokhudzana ndi ma mega farms. Yes. Honestly jona tikanakhala kuti talima mmene timaganizira and as we are speaking recently a president amauza anduna zake akulu 2 years later there is nothing on the another 6 months. Another 6 months. We need to start working on this. Timakamba kunena kuti na dziko la Malawi nali nolo lino nkhani zokhudzana ndi kuliyendetsa bwino kuchokera ku ulimi Yehova ndanalidalitsa koma mwina maganizidwe athu amachita zinthu mozondoka mutu mopanga chonchi. Kamuzu gave us a very good example on how to utilize our land kuti tikolole zambiri pa nkhani yokhudzana ndi ulimi. I remember nthawi imene umati ukapita kuchikwawa ku East Bank kuchi. Yes. Okay, from Maperera mpaka komwe kubangula. Okay, umatha kumaona zoti anthu akulima atu mpunga kunali malo amatchedwa maskimu. Yes. Kumene anthu amalima kwa ntheradi mpunga umachipa zedi. So mpunga wapeza ukulimidwa kulowa Shire, ukulimidwa Muzomba, machinga umu mpaka kuntunda kukaronga utilizing the water banks amene tili nawo mdziko muno. Bingu atabwera I will not talk about Bakiri Muluzi. Yes. It was like a dead time. Bingu atabwera amati akulu let's go back and apart from that let's have this green belt initiative. Tilimeko akulu kuchokera kuchitipa karonga tizitsetsereka mpaka nsanje mphepete mwa madzi athuwa tilime kwa ntheradi takwanitsa. Tidagula matrakitala mdziko muno kuti ayikhasu atopetsa nkale tidayamba misana anapita ku anagawana kunachitika tractor gate andala anagawana mamega farms mpaka lero kulibe. If we to have mamega farms kayanga boma kande kwapanga privatize ngozati mufuna leba kodi tili ndi ambiri akungokhala m'maprizoni athu kumakula kula anthu ambirimbiri kuchichiri kula anthu ambirimbiri kuzomba kula anthu ambirimbiri akalime kumeneko
kalavula gaga uchanduti ndi amene mupeza kuti anzathu aja kudya kundende sikumakhala kamodzi azidya kangapo komanso dziko lino likhale ndi nkholola wochuluka kwambiri ichi problem iyi yomagulitsa chimanga 15 to 18,000 kwacha pa 50 kg bag ndiyopanga tokha. And ndikuzana kuti if you look at the story at Daily Times akuti pano bagio la 15,000 to 18,000 last month it was 11,000 kwacha just last month May. now udziyang'anira kuti at the rate we are going tukamba zonena kuti kwacha uja wagwa mafuta akwera zinthu zambiri zidzibwera kutsatira ziganizo izizi whether we want it or not now ndikukamba zonena kuti tidapanganso predict kunena kuti ulendo woyambirira wa AIP first year yatonse ngati kunali chinthu chimodzi chimene amachiloza ndi mtima B kuti takwaniritsa inali kuti anthu akolula zambiri. I remember the information minister ankanena kuti anthu afika pano pomagona panja chimanga kumachisiya mkati mwa nyumba ukumbukira. Yes. Ndeni kanena kuti phwando tapanga chaka chinochi ulendo sizitheka why one kulephera ziganizo za AIP 1 2 chokhamwangonena kuti munthu wakumudzi mwankwezera mwanamiza kuti adzagula pa 4,495 second year mwankwezera to 7.5 7.5 yosodu ya official akapita pa ground imafika ulo mpaka na mauti makira kuma 50,000 zowagwiritsa anthu. Ndiye tikunena kuti easy sizingatheke kuti amalawi osauka adzilira kumangolira kupezeranso kuti amene asankha maudindo adzilira nawo ngati kuti sidapatse udindo ngati sidapatse misonkho yathu kuti mudzigwiritsa ntchito ulere. They have to make decisions. They have got a country to run. Pazooneka kuti ine mute ndi servant leadership amalawi akuti chani kunjako. That's very important. Ndifike ndi madana ndi chinkwanyanya cha advisors zoti sakutipindulira angotha misonkho. What are they helping them? Amamuza president chani za background. Chifukwa kuti amamuza za background sinambe jije I5 kumano sungamulembere president special azene kuti ndakwanditsa izizi. Sorry to say that in advance. Ine lero nkhongono zanga nzozizira kumbiri chifukwa already bola chona iwo lipa ntchito okay omatha kumayembekezera kuti mwezi ukatha ndikabwera kena komatu pali ena salipa ntchito hayi suti sakuyang'ana ntchito zakuyang'ana sizikupezeka business sikutheka ena angochoka kumene msukulu akuyang'ana ntchito sizikupezeka they want to be independent koma amene zikuyendera zitheka. ndipatse chitsanzo china chamene ngati dziko slowly tikuyalukira ndimaona story ya Rachel July kwathu kuno. Yes. Analankhula ndi bungwe la anamwino timati chani National Organization for Nurses and Midwives. No. Amalankhula ndi Shouts Simeza ndi president wa NOMD amene akunena kuti tili ndi 3,000 qualified registered nurses who are unemployed in this country. Our efforts to engage boma taleperano. We are now finding more opportunities kunja to America. Wow, brain drain. Exactly. Brain drain. Akuti taisetsa ndi kuti komatu wana kuhethe sector kuti vacancy rate yochuluka. Manesi ndochepa ndifake nesi umampeza zoti mwina samayenera kukwiya choncho koma wakwiya ali ndi chintsunamo ndalama ikuchepa ntchito njayikulu kwambiri chifukwa choti chiwerengero chawo mzipatala m'makliniki ndochepa kwambiri yet we have 3,000 more amene akungokhala. Ndakunena kuti no tiyamba kuwapezera ntchito kunja meneko. Now that is coming at a time pamene dziko la Malawi ndi mapulani akuti mange 900 health centers across the country wakhawo ndani siwafunika manesi meneko. Why are we training them then? Because we are training them kuti tiapatse ntchito alimbikitse kufunikira kwa ntchito zawo moyo mdziko muno. By the end of the day we are also failing to employ them. Why tizipita
Nimafuna nchule liwu lina lake, I think munandi kulupirira. Nanena kuti kuchula bana. Nanena kuti munandiuza kusema atepera pa break nene mafuna nene is nene so nanena kuti iya musadene athamangitsapo pa mwina sinza munena ya munena simunaleta iya munena fana unakuchulira mauwa ndi kunabwera so ajangwa kuno nde munose mwanena kuti yeah, so you guys are cowards sanzikani akujera bali makhale pano mpaka nomalizireni koloko akujariwa chifukwa amari mwachedwa punishment yake mufikisa so muona kali space nayo ikhala bwanji chokamba changa chagwera mkati ineyo ndimafuna ndilankhule modeli maminitsi akutsala program ine yakatsukuluza anthu ndifuna adzimvetsetsa bwinobwino tikamabwera pano anthu amene amati nyung'unya mtima kwambiri kunena kuti mtima athu umati tikatchula za iwo umagunda ndi anthu osauka ambiri mdziko muno mundipetsetsa mutandipatsa story ya munthu nayake wakumaka uko mmene akukhalira indisuntha kwambiri kusiyana ndi ya wina wa mtawuni ka mdindo ya imene ucha indikudza chifukwa ndikuyang'ana mmene amapezera kuti wina adziyendera bezi mtawuni tx mtawuni because it's their money. So wina amabwera pano nkumanena kuti anyamata inu mmadana ndi awo mmadana ndi ngati kwauza anthu chinthu ngamba kunena kuti izi mupanga zinzopepera nkudana nawo mkhozacho mufuna ndi yake pamene popo chifukwa bisayankheso inu makhala mukalipirana ndena pa foni message inbox inuyo akulu mufuna tibwere pano tidzitani tikutsimikizireni pano timakumana ndi dzinthu pano timalandira mafoni pano timalandira mamessage pano you read and you say what walemba ndiyeyo kapena wina akamuuza kuti talembera kusakala is this a Malawian akukhala konkuno andi timango yankha kuti ambuye akukhululukireni koma ichi tichita pouza mtundu wa Malawi choonadi sitingasiye mati no amount of jani no amount of bad talking threats kaya kuti kapena mutisema mwa mtundu wanji kutimveka ka za mtundu wanji if we remain what we are tidzinena so chilunga timanena kuti program idzina lake lina mchilungamo katsukuluzayi tente zibiri tinene kuti mubwereza pano mitengo ya chimanga thumba chikupita maranges a 15,000 to 18,000 kuchoka 11,000 mwezi wangu thawo mokumbutsana tili mwezi wa Juni mina lankhulira kusakala tidzakololanso chaka chamawa ndine Jona Pankuku mwakoma nonse. This is Rainbow Television Katsukuluza. The moment of truth is here and my name is Aubrey Kusakala. Leo tikusiyani ndi funso kupita kwa Pankuku funso kupitaso kwa inu. Kodi at the rate we are going dzikoli December tifika. Bye bye. Atengezana mama Ife watu ni kuonera Rapirana kubahaya mbakundula mama Itika ni muyaluke Kilala chuma mukatula na bale Ife siti kulelezani After a long